Taona, Pastor pa, neiga manpi leu kipa um inte. Kum 40 chan Kuki Christian khangthah eipui uva Hatchungnung Pathen chu avelin loupina le pachatna chang hen lang. Ibonchauvin Pathen loupina dingin, keiman Hallelujah ting katin nanghon Amen nahin ti diu, hung hin ti, thum vei tiu te. Hallelujah! Amen! Hallelujah! Amen! Hallelujah! Amen! Hallelujah, Pakai, namin kathangvah u ahi je. Akidang e, Kuki Christian khangthah, nangin neipui dan hi, mit na mu thei le, nakhang a ja thei dingin, tuni gei hin, nangma thahat jal in neipui tauvin, hijeh hin kakipah un, phat masapen in namin theng loupi kathangvah u, nang kipa thu kasei u ahi je. Tuni nikho hin ve temin hepa, lhacha lamkai masa khangthah tampin nangma gam eina pansan tauvin ahi je. Amaho jong kageldoh, nangma koma lhamonga lungmonga um ahiuve ti kahet jal un, avelin namin theng loupi kathangvah u, nang kipa thu kasei u ahi je. Tuni hin adam nalai cheng khangthah te, hiche lai mun a hin nangma loupi phondohna dingin 40 years decade sung hondohna kasopiu, nangin neipeu, kanao u, sap le lenga neitunpeu, Lamhao Doungel mangcha in hondoh in aumtan, kidang kasauvin avelin namin theng loupi kathangvah u ahi je. Kalah uva nangma hung leng changin lang, alai a dingin lang nangma hung vaihom in kati ahi je. Nangma napan louva ahile mihem kisonna hin pa lhing jou pon ahi je. Chihna kangai uve, hetna kangai uve, themna kangai uve, nakhangthah ten. Hijeh chun nangma a um chihna, hetna, themna, damtheina ho jouse, nahoubung mite khangthah te nangman lekhu jing umpi jing kati ahi je. Hatchomkim hiche song hi, galjona song, nangma loupi kiphondohna song in hin chan in lang. Chuteng le nangman hiche neipuinau geldoh jinga, Pathen hing nangma nahi je, tonsotna bang hi jing jing. Vannoi leiset khang kikhel hen, ni kikhel hen, phat kikhel jongle kikhel lou Pathen hing jing. Nangma kakingai uve ti hi kageldoh jing theina diuvin, hiche song mangchan thu hin sei jing kati ahi je. Houbung jong nangman Christa nathisan a nalhatsa namite kahiuve. Hijeh chun tuni phat hin nangma luchang nahina in, luchang tonsot in hijing in lang. Chuteng le tuni nikho muhon jong kum 50 channa jong kahin mu be uva, hitia chu nangma loupina jeng kaphondoh theina diuvin Pa, Kuki Christian khangthah chunga hin nangma naloupina in phonglang jing kati ahi je. Pakai, tulai vannoi leiset kilhaitetna golse sangtai. Hiche lah jousea tahsa le lhagaova kilhaitetna golse kanei teng u jongle, nangma kakhut kakeng u le kamasang uva che jing lang. O Babylon gama sohchang Daniel le aloiho Shadrach, Meshach, Abednego te hon aumpi bangin hepa, Kuki Christian khangthah nachate nangman hin umpi jing in lang, mi lah a sonbol in nangman hin koi jing in kati ahi je. Hatchomkim kakipah uve khangthah. Nikho le phat kikhel dungjuiyin themtah tah tahsa le lhagao lama eilamkai diu nangma neipeh jing jal un. Abul chu nangma nahi je, hijeh hin kakipah u, namin theng kathangvah u ahi je. Hatchomkim ka Pathen, kabonchauvin nangma khonung jui kahiuve tia, nunnema thohhahna, ngailutna, kitahna toh, thenna toh, lhana kal kasei jing theina diuvin, tuni phatna hiche lhandohna kahin nei puma hi, nalhacha hung tauva kahi kit tan ahi. Ijakai vang nangma thu hi, hichenga chu thisan a eilhadampu, ka Pakai Jesu Christa namin thengtah pana kathum u ahi. Kipa ume, program u chu khatvei din kichai in, choir ho masa u hitin, hall lama arrange na kibol uvin lang. Tinga hile adang chengse kahung diu phante. Chika chu laiya sunga lim kila nom nom lamkai ho kila uvin tin. Nunga gollhang ho dinga chu phat tampi on nalai jeh a chu lai kah chu ga hei tu u hije. Usher ho lungset in hall lama chun pan hatah in nala leu chun kipa um inte. Chief guest ho le pastor ho se,